In chel moment a rivarin un pôcs di lôr a contâ il câs di chei galileus che Pilât al veve fat copâ biel che a jerin daûr a fâ i lôr sacrificis. E Jesù ur disè: Crodêso che chei galileus a vevin vût chel distin li parcè che a jerin plui pecjadôrs di ducj chei altris galileus? Us dîs che no je cussì, ma se no si convertissarês, o fasarês ducj chê stesse fin. E chei 18 che a son muarts fracaiâts sot de torade di Siloe, crodêso che a sedin stâts plui in debit di dute chê altre int di Gjerusalem? Us dîs che no je vere, ma se no si convertissarês, o fasarês ducj chê stesse fin. Po ur disè cheste parabule. Un om al veve plantât un fiâr inta sô vignâl e al lè a cjapâ sù i fics, ma no 'nt cjatà gran. Alore i disè al contadin: Ve, a son 3 agns che o ven chi a cirî fics sun cheste fiâr e no 'nt cjati mai nissun. Tailu, parcè aial di ocupâ teren dibant? Ma il contadin i rispuindè: Paron, lassilu ancjemò chest an. O vuei sapâ ben tor ator di cheste plante e butâi ancje ledan. Po stai che l'an che al ven al fasi fics, se no tu lu fasarâs taiâ. Une volte al stave insegnant intune sinagoghe e al jere di sabide. E jere li une femine tignude inferme di un spirt trist za di 18 agns. E jere dute plete e no rivave in nissune maniere a stâ drete. A pene che le viodè, Jesù la clamà e i disè: Femine, tu sês vuaride de tô malatie. Al metè lis sôs mans parsore di jê e a colp jê si dreçà sù e si metè a glorificâ Diu. Ma il sorestant de sinagoghe, invelegnât par vie che Jesù al veve vuarît in dì di sabide, si voltà viers la fole e al disè: O vês sîs dîs che si pò lavorâ. Vignît alore a fâsi vuarî in chei dîs li e no di sabide. Ma il Signôr i rispuindè: Fals, ognun di vualtris no dispeial forsit il bo o il mus de trasef in dì di sabide par menâju a bevi? E cheste fie di Abram, che a son 18 agns che Satane la tignive peade, no veve forsit di jessi disgropade di chest leam, seben che al jere di sabide? Intant che lui ur diseve chestis robis, ducj i siei nemîs a jerin plens di vergogne. Invezit dute la int e veve il cûr content par dutis lis voris straordenariis che lui al veve fatis. Ur diseve duncje: A ce semeial il ream di Diu? A ce si aial di paragonâlu? Al è compagn di un grignel di senape, che un om al à cjolt e al à semenât tal so ort. Chel grignel al è cressût e al è diventât un arbul, che i ucei dal cîl a son vignûts a poiâsi fra i siei ramaçs. E ur disè ancje: Ce paragon aio di doprâ pal ream di Diu? Al è compagn di un levan che une femine e à cjolt e impastât cun 3 stâts di farine, fintremai la paste e je dute jevade. Jesù al passave par citâts e par borcs, insegnant, e intant al leve viers Gjerusalem. Un i domandà: Signôr, son pôcs chei che si salvin? I rispuindè: Meteile dute par jentrâ pe puarte strete, parcè che us garantìs che une vore di lôr a ciraran di jentrâ, ma no rivaran. Dopo che il paron di cjase al sarà jevât sù e al varà inclostrade la puarte, vualtris o scomençarês a restâ di fûr e a tucâ te puarte disint: Signôr, vierzinus. Ma lui us rispuindarà: No us cognòs, no sai di dulà che o vignîs. Alore o scomençarês a dî: O vin mangjât e bevût denant di te, e tu tu sês passât insegnant pai nestris borcs. Tal ultin lui ur disarà: Jo no sai di dulà che o sês, slontanaitsi di me, ducj vualtris che o fasês dome mâl. Li o ciularês e o patissarês un grum, cuant che o viodarês Abram, Isac e Jacop, e ducj i profetis tal ream di Diu, e vualtris di fûr. A vignaran di soreli jevât e di soreli a mont, de tramontane e dal misdì, e ducj e varan part al gustâ dal ream di Diu. E ve che un pôcs di chei che cumò a son tra i ultins a saran i prins, biel che altris di tor che cumò a son i prins a saran i ultins. In chel si svicinarin un pôcs di fariseus e i diserin: Salte fûr e va vie di chi, parcè che Erode al à chê di fâti copâ. Lui ur rispuindè: Lait a dî a di chê bolp: Ve, jo o pari fûr i spirts triscj, e vualtris, vuê e doman, e la tierce dì o rivarai al colm. Bisugne però che vuê, doman e passât doman o ledi indenant par mê strade, parcè che nissun profete nol pò murî fûr di Gjerusalem. Gjerusalem, Gjerusalem, che tu copis i profetis e tu sclaponis i meis che a son mandâts par te. Cetanti voltis no aio cirût di tirâ dongje i tiei fîs, come che la glodje e tire dongje i siei poleçuts sot des alis, ma voaltris no vês volût. Po ben, la vuestre cjase e sarà bandonade. Us dîs che no mi viodarês plui, fin che no disarês: Benedet chel che al ven tal non dal Signôr.